chingrum nang ko kuki puthak lo ka chingrum nang ko bang la hen lo ilitum theklong lo manipur long non cyclone ni ta ke part lo 100 days ke pleng po hala dak suluk soda ke do di hemega chi chai pen chenglok ka chapati pen chenglok muluk lok ki thi rat lok ki thi dak tribal satum pen chenglok bang pharoi si le kailo sita pinier ni litum theklong lo Prime Minister of India di ka chikrong lo Prime Minister of India Narendra Modi pen thang step nang deng de la penil tum theklong lo Manipur Chief Minister amatame haladak tame thang ta la khei tum han khei ni khei ko an magadu la han peace ke wan je phan ka restore je phan la tum thang ta bori e ami si ke kai thu si patan thong ong la sonak thaksi litum ladak Neda chairman Himanta Biswa Sharma tame haladak dam pen sita thang peace ke wan je lam restore je phan thang dai tum theklong le la sila ka condemn phan sinil tum dak do pon do la bang so dharna kidunang ko bang ke non head jong itum ke thek lor ka phere me bang ke kuki aingjir bang hini tum phan ape ri flok et pen arengang se ka padam la pen la song bong ala dak ke hin no tum la ke claim ke hin no tum ar aingjir phan tuwar long dami ka chin nek pon ka hulu pon ilum thek long lo la hai bang ke thek long pe sin tum la bang so dharna bang ke ka condemn pan sin tum ke do government totally failure lo la si Manipur long president rule par jab nang po laso ka demand pansin itum dak pini memorandum ki pi pen chenglok la pen kuki atum enjir pen chenglok kuki rat atum la pen dak kar biang long ke do tribes tum an pini tong sekot wang ton ede lo sita birta nang piat teng gelang ngum ta wang bom lo busi dil tum birta long pon lo la pen ong o ke ip kar bia tum la dak APSLC rat tum ta dak dolo la jasamel Manipur lo malam bang ke ajir ring pik lo manila khai khai ka chepong hai labang so lam bang ke international long andale lo hala dak pena nang ka khiram do tengela khai so lakan inglong ma so bot journey dong la BJP tum la ke pang sam ani ke hang hilap sun exactly la nang la ke nang tum ke jong hok ve kalam lo niligan eng je populo athema 70 days nang ne peace ka restore je phan ke di ili tum ka prek long ta ka prek incident dulu mati sita itum 70 days nang ne di ke claim ya phan la sila bangke totally ignorance north east atum phan central government atum north east phan nang ke lang rem lo la pen nang ka hon pon kang tung te lo pu bangke ang thek lang et lo itum kar bia tum da kon si ki phopelang sumila rong hang pi phan ake reng me kai jok nang anda justice pi thek the ningkan hini bag do lo bodi nan justice pi thek the justice ke gupilo Sumila statue chiso parjab lok la tong justice homa in the name of Sormila cheka school hobroi roi la tong justice lama la kene tum baharia questions ni tum pini do koklo la pen manipuri non manipur long la bangso incident death pen ke dakar biang long tame la son thot incident there de pin benang le roki la bangso government yong si do bom tangte la so ka pheres ni tum bangke condemn lo la pen manipur long bangke central government tum step ke nang bangke immediately president rule par jab nang po peace kaya teng restore nang po lain lo labang so adak Manipur long la khai ka charmo so root cause nang tum pen ke thegam long nili ke theklong bangke ke cheng ke li tum theklong lo ka di kuki tum bang ame thang right si ka chehang itum dak democracy pu bom lo ka di democracy long ke right ki chehang pu hala dak kuki tum bang inglong ari si do hala tum phan tame thang facilities ki pipon pe theklong lo la pen roads tame ka du ko ke do ka dore the pik lo la hai hui se lang tum ta administration ka chehang ka di la ke hang pu jok ta ka reng nei ke ente ka du ko ta hang bom lo ke non Nagaland long ENPO tum ta separate administration ke hang lo la pen non June 30 ni si government of India pen bang chingki pokadi ENPO tum hanta la tum ta bang rights che hang lo Nagaland state do et lo ku people lo rights ke che hang tu ENPO tum la ke bang ta hala punom palio ne der posi ke che hang lo in the same case in Manipur hala dakta tribes atum an ke valley long away hills areas is surrounding almost 80% of the land mass ke la ke tribes atum ansi kuki pen chenglok ka prek atum sibang do hala dak administration ki pige pilo kheno ke lain lo ke di meite tum ta bang isi afrang ke no tum mongolian arson race la tum da me bang kupine sti demand ho ka prek dolo tela tum ta chehang lo ke pilo kheno ke la song bong government silang do nang pokadi la si to tele government of failure this ka story blonde the only option is to bring the president rule in Manipur lan will
isi alam la nang litum ben pini memorandum labang so memorandum kumapasi ke panong la pen kala so memorandum pipen ko so na Manipur long please restore di pula nilitum ke aja unan itu majakong pen kelang pen bang kelalo itu sar president sar jai kathar pen memorandum tame prepare pon lo kuki tom pen singwai ka duk we pen si tribes no man singwai pen si je prime minister of India phan or else governor la pen chief minister ang dengan tame le hai through DC of East Karbi Anglong pen si labang so memorandum ke pali nang po la pen labang so memorandum kapale pen strict action NNG lahai tame hala da comment son dun lo kusin tum link he pon lo la pen pinile le tum kang ton kok ji kali la pen labang so ka chisong wel tum claim pon bom ji lo ke peace yang si restorative lo tang te la ke democratic way of kachisong bangke lake nitum claim bom po not with guns and arms sida democratic protest ke dam bom po